Assalamu alaikum. Onorár loi ekkán Mog bagir hátarnak dókabadi share gorómor. Añár nam óilde Saidullah. Añí ehón New York or mazé asóm, Americar mazé. Ar zibá uggúa New York or mazé UN office or mazé Rohingya lla bodda gorí conference óibo September 30 tarikor mazé. Íbar mazé hotá hoibolla buli óre dawot diyé de onorár loi ar age share gorá giyé. Te hás gorí ei conference íbar mazé highlight goríbolla buli óre Arkanor kessú hálot, yián to hoccót de kessú research gorá giyé area r babute. Te ére Mog bagir bútoror kessú maincór hotá tará loi ekkán ciz buzá zar de ki hoilé, ítara bout deri lóti ór kucíc gorédde international community re ei cizzán accept goráibolla, ziyán niki ítara sára Rohingya lla honókkan solution nái. Ítarare legitimacy no de óile Rohingya lla solution nái. Mane ítarare accept goráibolla motamuti Rohingya lla solution lager hoilé Mog bagi ziyán hoór yián fúna foribó, Mog bagi ziyán hoór yián mana foribó, Mog bagiye Rohingyare zeilla gorí rakíbo hoór yiánore mana foribó hoódde cizzán, international community ókkolore ki goráibolla, accept goráibolla. Ín bade Rohingya lla ar honókkan solution nái hoódde cizzán accept goráibolla kucíc gorédde ítara deri ór. Yá bade ehón arekkán ciz beci ziyán añáráttu careful gorá foribó yián óilde, careful táka foribó yián óilde, ítara kessú kessú endilla bideci agent ókkol use gorédde hodún Rohingya agent banaibólla. Bideci agent use gorédde Rohingya agent banaibólla, ziyán zaga mainly buzá giyé ítarar hotáttun, ekkán óilde Bangladesh camp or mazé, Bangladesh camp or mazé endilla bideci agent ókkol di Rohingya kessú agent banaibó, ar arekkán zaga óilde Malaysia r mazé. Malaysia r mazé endilla bideci agent ókkol di Rohingyar kessú agent Malaysia r mazé banaibó ítara. Toi ín banadde kiyólla hoilé Mog bagir gaa gaibólla. Ítarar policy position ókkol din asé, ín gaa gaiyóre Rohingyar ki goríbolla, brainwash goríbolla. Toi añáráttu ehón time mazé beci careful táka foribó, endilla honóggua añára honókkan, honóggua manúic dekí de óile moto añáráttu speak out gorá foribó, endilla Mog bagir side loi hotá hoódde endilla dekí de en óile. Toi fúañti fúañti añáráttu arekkán ciz buzá foribó de ki hoilé, añára Rohingyattu Mogor fúañti Arkanor mazé hámaka táki fara foribó. Rohingya sára Moge Arkan Arkan banai no faribó, Rohingyaye Mog sára Arkanore Arkan banai no faribó. Añáráttu fúañti tahá zedda cici táki fara foribó, e time mazé Arkan bonibó de. Arkan, e time mazé Arkan bonibó de. Kintu yían mani to uán no de, Mog bagi, Mog ókkol Rohingyar boss, Rohingya Mog ókkolor gulam. Endilla gorí tákibo de endilla no. Añára yar age endilla gorí táki, endilla gorí tákibo de en no. Añára gulamiyot, ki hoó, ítara din horí fúni fúni ítara añára Rohingya ókkolore marer, Rohingya añárar maiyafuain ókkolore ítara, ki hoó, rape gorer, ar añárar, ki hoó, mone hoó de endilla gorí solabar Rohingyar, ítara ziyán hoó, yían Rohingyar kanun bonedde, endilla ekkán situation mazé añára zodi ki táki ore gulam dhoilla gorí táki saidde óile, añára ehóno daire táki farir, ere kessú nái. Ere añárar honikka ere Bangladecor camp or mazé ruker de hén nái. Añára ehón daire mone hoó de endilla fiça hái hái, fiça háileyo hóbbare mari mari, ziyán hoór yían hóbbare mari mari, ehóno añára daire táki farir. Ín loi, te añára yían zodi accept gorí dile añára to ar kessú gorá no forer. Ehón daire fiça hái hái ore, zibon bór ki hoó gulamiyot zibon añára ehón gorí farir. Añára zodi ki uán saidde óile, kintu yían no, yían life no. Arekkán ciz añára to buzí fara foredde ki hoilé, Mog bagiye Arkanore control goríbar agottún ítara Rohingyare Rohingya hoiyóre hoiyé. Mog bagir zibá gón song asé Rohingyare Rohingya hoi dhakké. Kintu zeto mari dóri baade ekka ekka control gorí farer, ekka ekka power aigiyói ítarar háte, baade Rohingya accept gorár hotá felo. Ki hoó, Bengalit aigiyói de aigiyói, aró military tor beci zulum gorá cúru gorí diyé Rohingyare ítara. Toi añára ín beggín ore dekíle no deka fán gorí gorí ore, ítarare óde óde hóbbare mari mari ore, yían de solution no añárálla. Solution yían no, solution, añára solution hoilé ítaralloi fúañti táki fara, kintu ehóno situation mazé añára Rohingyattu kessú nái. Ítaralloi kúd roi fari de añárattu kessú nái, literally nothing. Toi kessú no táileyo, añára to ítaralloi ore fúañti fúbon gorí tákibolla sair, tahá zedda cici tákibolla sair, no saádde hontara, no saádde ítara. Ehón céñc ítarar bútore ana foredde, añárar bútore no. Añára de weakest. Añárattu ehón honó power nái, honó kessú nái añárattún, honó ki nái. Ítaralloi kúd roi fari dile honókkan means nái añárattún. Toi means nái buli uán no de, añárattu gulam boni táka foribó, er daire ítara din horí mani mani gulam boni táka foribó, yían no to. Zeddúr añárattún ki hoó, at least zeddúr power asé, insán to, insán mani to bout kessú gorí fare, zeddúr asé eddúr loi kucíc gorí añárattu za foribó, zeddúr fari, eddúr zikkáttu fari, ekkáttu kucíc gorí añárattu gorát tá foribó, zat tá foribó. Añára no gorí de óile ítarar ín fúni ore no fúni táki de óile, ki hoó, ziyán hoó yían mani mani soli de óile añára ehón zagi farir re, ehón zagi farir añára. Toi final ekkán message onorálla, onoráttu ekkán ciz ehón beci, ki hoó, carefully observe gorá foribó de ki hoilé ehón Bangladecor camp ot, yátoba Malaysiar mazé, yátoba ar oinno zagar mazé endilla Mog bagir side loi ore honó Rohingya hotá hoódde noóile onoráttu beci careful táka foribó. Hás gorí ére agent ókkol use gora zar, bout thiañ ókkol diyóre Rohingya agent banadde Mog bagir ikká gaibolla buliyóre. Onorattú sistan beci careful táka foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.